ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯕꯨ ꯁꯝꯂꯞꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯖꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯄꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯌꯥꯒꯤ ꯂꯃꯥꯏ ꯆꯦꯗ ꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯀꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯅ ꯏꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯌꯥꯏꯋꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯆꯤꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯆꯤꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯄ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯟꯗꯤꯠꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤ ꯄꯟꯗꯤꯠꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯆꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩ꯫ ꯀꯪꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯪꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯪꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯇꯔꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯒꯅꯛ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯃꯩꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ, ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕ, ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯈꯣꯡꯉꯥꯈꯨꯜ ꯇꯦꯄꯤꯄꯥ ꯗꯦꯕꯤꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ, ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕꯗ ꯈꯥꯔꯝ ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨꯔꯧ ꯆꯤꯒꯣꯡ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯉꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯈꯨꯃꯟ, ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯉꯣꯝ, ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ, ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕꯗ ꯈꯥ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕꯗ ꯁꯔꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯂꯦꯠ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯒꯣꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯚꯒꯕꯥꯟ ꯗꯥꯁ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟ ꯗꯥꯁ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯧꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯙꯔꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯤ ꯒꯣꯇ꯭ꯔꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯟꯗꯤꯂꯦꯌꯥ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯁꯦꯞ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯃꯙꯨꯒꯂꯦꯌꯥ, ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯧꯁꯤꯛ, ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯑꯇꯤꯔꯤꯌꯥ, ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕꯗ ꯒꯧꯇꯝ, ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕꯗ ꯚꯒꯖ꯭ꯌꯥ꯫ ꯒꯣꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯅꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯥꯔꯖꯨꯟꯒꯤ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯍꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯙꯔꯃ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯉꯥ
चाबा थक्पदा अथिक्ब लैरमदे चाबा थक्पगी सा nga yen ok hameng yumda yokpa thakpagi chatnabi laiki Manipur gi ching amasung tam anida lairiba mipung khudimak saksa phijet manarami singmi tami animak sa chaba thakmin chamin narami saksa haijan minarami khetnaba lairamde pamhaiba ningthogi matamdagi Hindu dharma gi lining tamda leiba maitai singna chatkhibadagi Hindu maitai singna yumda sa yen ok loiba chananabgi loiba thakba pura thingki Hindu maitai singi saksa ahongba oikhi Manipur gi ching tamda leiba sa san ok yen na chingba chaba thakpa mioi singbu atonba jatini sokna pannaba yadaba hanthaba jatini haina lauba hauki Masidagi chingmi tami ani gi marakta khaibung leirakliba tongan leirakliba asini aduga amana singmi singna Christian dharma laukiba asina su singmi tami ani gi marakta yamna khetnaba ama oirakhi Hindu ramandi lakhibadagi maitai gi umang laising kaya mangki Hindu dharma lakhibadagi bamon singna kanglaipa ki maichau singi mahut senba hauki wa haibadi lining laisongi tanafam oikhi Sahi taret khuntakpa 7-year devastation 1819 to 1826 Ningthau pamhiba matamdagi hauna mapa macha machil manau machel mache khatnaba nungsinadaba hatna sunaba tahaidaba thaudo watho kaya thokpa hauki Ningthau oiba imung manungda mapa macha nungsinadaba machil manau yengthibana maram oiduna sana leibak asibu yeknaba mi gi khutta takhibagi thaudo kayam laikhi sahi taret khuntakpa asi awana haibadi Barmana Manipur khudum chankhiba asigi maram amadi ningthaugi machin manau ahum Madhu Chandra Marjit amasung Saurajit makhoi masel khana chainaba ningthaugi khubam munnaba amadi awagi mateng laurubadagi thokhiba thaudo wathok ngaktani Anglo-Manipuri War 1891 Manipur gi itihas ta masisu yamna nungaitaba thaudo amani Maharaj Chandrakriti gi masasing ningthau khubam munnabadagi sana laibak Manipur British ki makhutta maithikhi Bir Tikendrajit Thangal General phasi tawduna hatkhi ningthau gi imung manungda phattaba thaudo wathok kayama thoraklabanina Laibak wayenda asoiba kaya lakhibadagi Laibak praja miyam gi maraktasu thaksi khasi niyam niti kaya lairektaba oirakhi Laibak ki luchingbana phatrabanina tung inba singsu asoiba kayam lakhi Ningthau baige Chandra matamdagi hauna maitai Hindu singna maru oina lai khurumpham ama oiribasi Sri Govindaji laisangni achauwa maichau taret asi Nattaba tung inba maichau kharasu lairammi maichau sing adudi kameng phadiba nambol thongba himaiba haina su khangnai wangu pasi kangla sanabgi uhau urep haibadi yum saba haubagi matam pungpham tamba afaba chap chaba matam pikhiba maichau adudi konok thengrani haiba laikhi puya pauro khara masak takpa Laikai thongal khudimak kaithel kagani Laikai thongal khudimak mayek palani masi haibagi wahan thokti mising yumthong yamkhalakpagi matung inna amadi magi punsi mahing hingnanaba honarakpan maram oiduna Laikai thongal khudimakta pochai chana thaknaba yonba yu yonba kwa churuk khaini cha coffee restaurant makhal makha kayagi Dukal macha lairagani haibani hauji aikhogi mitna uriba nana tariba asini apha phattagi thaudo watho kaya yamlagani laikai thongal khudimak mayek palagani haibadi yumthong khuding leirakta phattaba mi yamna leirakpadagi phattaba wathok lanthok kaya thoklagani tahaidaba uhaidaba wathok kaya hekta khudakta thoklakani Thaudo wathok sing adu khudakta laikai miyam tanaba mayek law khonggani
kanna laugani kangsi kanna khingani phatta haudigi wathok lanthokna arangba ngakta oigani leibak irang haugani yotki yuk yotki matam haujiki matam haibadi kaligi mapung pharaba aroiba matambu yotki yuk haibadi iron age haina kawi mamangai matamda yot haiba element irai leiramde thang ten sabagi khara nattana adubu haujikti yotki yot ngakta ngaire yum sabada thong thongnau pillar sabada yot sijinare hawa gari bus tata car automobile vehicle khudingmak yot ngakta sijinare pochai yum maru oiba khudingmak yot yaudhragadi mapangal kandre akanba pangal leiba yot yamna sijinaba maramna matam asibu iron age haina kawi yot sijinaba maramna misu mapangal leiba tare madudagi mapangal kanba leibak a strong nation ama oiba tare haujikti yotagi hena mapangal kanba steel oina amuksu sijinare awang awangba phura dalangi yum mapangal leiraba automobile vehicle aeroplane makhal makha kayagi pochai sing steel oina sijinare iron steel yamna puthokpa amadi sijinaba leibak adubu mapangal kalba leibak sel thum marang kaina leiba ina kairak khunba leibak development country haina kawi yotagi hena kanba steel age amuk lakle nung taurani lasing luplani mamangai thainigi matamda nung haibadi stone asi singda turelgi hauraphamda maruda uba phangi atai maphamsingda uba phangde haujiki matamdadi ahongba mayam ama leire lambi sorok leirak khulak lambi sembada nung ngakta sijinare yum kai sabada se ngakta sijinaba pura haure matam asidagi lambi sorok leirak khulak office khudingmakta nungi nung ngakta ngaire taure haujikti nung udaba mafam leiraktre aduga amaromda lasing haibadi katan lasing asidi uhai oiba mapholgi saruk oibana yamna yangna koipai pai nungsitta aduga isingda tawba ngami lasingdi mi pumnamakna panguda uba posak oirammi tamda leiba mina chingdagi lasing lauraga yum yumda lasing naiba tareng naiduna lang nairammi aduga khwangda iyongda setnanaba phirol sarami phisabi masing yamnami adubu haujiki matam asidadi lasing mapop amata udre lasing naibagi kaptreng laitre phi sananaba lang manipurgi mapaldagi pusilakpa haukre lasing uba phangdre ironungda lasing lukre asumna puyade iramle nung taurani lasing luplani manipur karamna thonki kanglai paki yumthong khudingmak hindu lining changnaba taurakpa matamda maichongna athingba pikhi ningthau pamhaiba amadi santidas ki maphamda akaibu oriba maichau lalhan babu hatnaba hotnakhi maichau lalhan babu mangak thauri hukchinduna hatnaba honakhiba mahai yankhide thauri adubu mai oina chakhi haiba lairik singda lei umang lai pumnamak khongatladuna mongba hanba haibadi hauji mahabali haina khangnariba umangi haibong pambi makhongda phumjinki kanglai pakta pankhiba ningthau kayagi maramda iba lairik mayam ama kangla utra mamangda mai thaduna manghanki yek salai taret ki mioi kaya ama lukun thangki sanskrit bengali hindi lon maitai londa changba hauki kanglai pakpu manipur haina maming thonki arubana mataida anaibana mayaida chelagani asengba sana maklagani arupa sana langlagani haujiki matam asida aranbana achumba saba phattabana afaba saba kaya lakle achumba wangang ngangba achumba thabak tauba achumba chachaba minungsi laiba miwoising asengba sanagi magul chenba achumba mi masing hantharakli aduga amaromdana phattabana asengba saba aranbana achumba saba minungsi khangdaba mina minungsi laiba saba
manungdana aranba tawraga mapandana achumba thabak tawba saba arangba aruppa sana aronba phattaba aranba pambai lona sijinaba miyoi masing yamkhalakli aranba aronba tawba mibuna ikai khumnaba utpa aduga mapukchel sengba chumna thabak tawba mibuna chanabi khangdaba apangba mi ama oina longnaba chanabi ama lakli honglakliba maong matau asida paurok puyada asumna iramle aranba aronba chatnabina khwai mayangi chatnaba mayaida chenba lonchat oire achumba asengba chatnabina khajikta oire mataida chatnaba lonchat oire mataida chele arubana mataida anaibana mayaida chelagani hairibasini asengba sana maklagani aruppa sana langlagani hairibasini haying kaithel karani Manipur gi laibakta kaithel achauba macha masing yamlagani achauba kaithel khudimak potchai acha athak mana masing yonbagi mathi makum phattaba amon akai sing mapai mapai leiraklagani apum asa mayam sing adubu chaba haying mapot mapot sangu sangu mayam ama laklani tonglagani maikai khudimakta haying mapai mapai tonglagani Manipur gi paurauda haying kaithel karani hairibasi lepna lepna sirani mapa leitaba macha yamlani angak angakpa tahaidaba uhaidaba asibagi thaudo wathok leibak asida toina thokani naha oiba mapa oiba mioi kaya ikhang khangaudana siba nabagi thaudok thokani naha oina sikraba mapa oiba kayagi angang nawa masing kaya leirani mapa leitaba angang masing hengatkani paurok puyana haibasi haujikti chumle phamang puya Santidas Gosai gi thawin sindagi pamhaiba ningthauna maichau khongnang thababu maitei gi puya singbu Hindu Ramandi dharmada laining laison mayekta onthou semdou haina yathang pikhi Singu laina iramba puya Hindu dharmada mayekta onthokpa yadabadagi khongnang thaba pamhaibagi akanba chairak phangki pamhaibana manai masel kaya thaduna maichau taret kaunaba thiruba matamdasu maichau amata mayum mayumda lairamkhide ningthauna kana leibagi thirakpada manai oiba khwai kekubu thengnaraduna pamhaiba ningthaugi phamung phamangda puyasing adubu Ramandi dharmagi mayekta semdokhi asum tauduna phamangda haibadi phamung mamangda semdokhiba puyabu phamang puya haina kawi keku pat karamna thonkhi langol lukhoina awang kaubruda lining tauduna leiringai matamda khwai kekuna puya semdoktuna leiba adu ukhi madudagi sagol tongduna laklaga ningthaugi mayumda changlaktuna khwai kikubu singduna pukhi langol lukhoina mahaki sagol sajaida laiwa ama solaga khwai kekubu sajaina kanduna siba yana thanamle khwai keku pattuna taduna leire ipu khongnang thabana matam kharagi matungda khwai keku thengnakhi keku nahangna pattuna taba mapham masibu hayengi tunglam chat mirol singna keku pad haina maming ngasi kaungaraniko kanglagi awangda haibadi maphamda ngasidi keku pat haina khangnariba mapham asibuni khujai ro karamna kaukhi pamahibagi machanupa chitsaina ningthau oiba matamda mapa pamahiba konungdagi tanthokhi madudagi awa leibakta haibadi Burmada laikhi machanupa samsaiga loinana kabodagi halakpa hauki kabodagi halakpa pau phangbadagi chitsaina mapabung amadi mayambabu laurunaba sasinaduna okpa chakhi makhoibu okpa chatpa adudi lamkhangda hatnaba saru sinbani tolen tombana pamhaibaga loinana lakpa matamda Santidas Gosaibu khujaina thaduna hatkhi lok adubu khujai rok haina kaukhi